Tukaj albo próby przyjaźni. Ballada we czterech częściach. Ja umieram, ja nie płaczę i wy chciejcie ulżyć sobie. Prędzej, później legnie w grobie, nie wrócę na świat rozpacze. Byłem panem mnogich włości, sławny potęgo i zbiorem. Zamki me stały otworem dla przyjaciół i dla gości. O potęgo, o człowieku, wielkie zamki, wielkie imię, wielkie nic, wielkość, trzy dymie, ja umieram w kwiecie wieku. Gdy za mądrości widziadłem goniąc, zbiegam kraje cudze, gdy wzrok nad księgami trudzę, skarbnice nauk posiadłem, o nauki, o człowieku, wielka mądrość, wielkie imię, wielkie nic, rozum, trzy dymie, ja umieram w kwiecie wieku. Strzeglem ustaw świętej wiary, w duchu i serca prostocie, hojnie nagradzałem cnocie, kościołom niosłem ofiary. O pobożności, człowieku, święta wiaro, święte imię, święte nic, cnoto, czy dymie, ja umieram w kwiecie wieku. Twórco, jakże igrasz srodze, kiedy mi dasz wiek niedługi, cóżże mi dasz wierne sługi, czymże za wierność nagrodzę? Dasz kochanka kochankowi, śmierć truje ślubów słodycze i tylu przyjaciół liczę. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi. Tak na domowników ręku, tukaj, pośród skarg i jęku, pożegnawszy świat na wieki, gasnące zamknął powieki. Wtem gromlamie szczyty dachu, zadrżały zamkowe ściany, jakoby starzec nieznany latuje na środek gmachu. Siwy włos okrył mu skronie, twarz z marszkami rozorana, broda długa za kolana, na kosturze wsparte dłonie. Tukaju, porwał z pościeli i wraz za sobą iść każe. Już wierzchne sale minęli, minęli wały i straże. Idą, ciemno, deszczy kropi, a srebrzysta twarz miesiąca, to grubawe mgły roztrąca, to się znowu we mgle topi, idą ponad trzęskie kępy, mijają bagna, głębinie, gnilicy ciemne ostępy, kołdyczewa, nurty sinie, gdzie puszczą zarosła w koło, spodem czarna, z wierzchu plowa, żwirami nasute czoło, wynosi góra żarnowa, tam szli. Starzec pląkł na grobie, rozwarł usta, okiem błysnął, podniósł w górę ręce obie, trzykroć krzyknął, trzykroć świsnął. Tukaju, patrz, oto ścieżka. Za ścieżką chatka na bagnie. W chatce mędrzec polel mieszka. Mędrzec mędrca wspomóc pragnie. Znana twa nauka, cnota. Znam, że Bóg węzły lubemi, przywiązawszy się do ziemi, długiego nie da żywota. Ale rzucaj przestrach plony. Mych sposobów uznaj dzielność. Żyj dla sług, przyjaciół, żony, lata, wieki, nieśmiertelność. Ja pierwszy ziemskiemu oku śmiem do niej pokazać drogę. Lecz podług usta wyroku dwóm tylko pokazać mogę. Wybierz drugiego człowieka, człowieka doznanej wiary, któremu byś w każdej probie tak zaufał jak sam sobie. Trafisz? Nieśmiertelność czeka. Chybisz? Śmierć i wieczne kary. Starcze, twe zjawienia wieszcze, ciemna zasłona powleka. Powiedz, powiadam ci jeszcze, wybierz drugiego człowieka. Radź się twej głowy i serca. Idzie o ciało i duszę, wierny albo przeniewierca. Nieśmiertelność lub katusze. Czy mógłbyś zwierzyć się słudze? Tukaj nic nie odpowiada, bo któż zgadnie myśli cudze, bo zbyt często w sługach zdrada. Może kochance lub żonie? Tak. Wtem uciął, patrzy smutnie. Tak. Rzeczy. I znowu utnie. Myśli. Sam się z sobą biedzi. Tak jest, kochance. Tak, żonie. I wierzy, i strach nań pada, i wątpi, i wstydem płonie, myśli, sam się z sobą biedzi, umyśli już odpowiedzi, już,
i nic nie odpowiada. Umrzyj więc, ty śmiałeś żądać, daj pokój żądaniom dzikim, ty nie masz ufności w nikim, wartoż dłużej świat oglądać. On myśli, nikogo z wiela, sługi, żony, przyjaciela. On myśli, tu w mgnieniu oka czerni się niebios sklepienie, słychać grzmienie, ziemi drżenie, kipią bagna, lasy gorą, niknie w płomieniach opoka i doliny, i jezioro. Wśród gromów, świstu i szczęku, czy to zły duch, czy moc Boża, tutaj znalazł się wśród loża, na swych domowników ręku. Głos tylko zagrzmiał z daleka. Nie masz drugiego człowieka, któremu byś w każdej probie tak zaufał, jak sam sobie. Ja mam przyjaciela, konający tutaj wola. Wraz uchodzi bladość z czoła, iskrą zdrowia oko strzela. Tukaj wydarty mogile wstaje, dziwią się doktory, wstaje, chodzi o swej sile, jakby nigdy nie był chory. A wtem na poduszce z boku ujrzy z wolej skóry karty, gdzie tajemnice wyroku przeklęte spisali czarty. Tukaj z ciekawością chwyta, siada, podparł się i czyta. Kiedy miesiąc na młodziku, idź za górę do gaiku, znajdziesz kamień spod kamienia, białego urwij korzenia. Kiedy będziesz bliski śmierci, każ ciało posiec na ćwierci, w wodzie zgotować korzonki, pocięte na maści członki. Znowu się duch z ciałem zrośnie, młodocianej wstaniesz wiośnie i możesz skutkiem tych leków umierać, wstawać wiek wieków. Dalej tam były przestrogi, jak siekać głowę, jak nogi, w jakiej wodzie smażyć trunek, po jakiej brać zioła szczypcie, ale na końcu w poskrypcie taki dodano warunek. Jeśli użyty ktoś drugi do namaszczalnej posługi, zwiedzion przez nasze fortele, innemu pokaże ziele lub w oznaczonej godzinie twego ciała nie namaści, w ten czas skutek ziola zginie, w ten czas piekło czeka waści. Jeśli na to się ośmielisz, dla znaku, że zaszła zgoda, nasz poseł Mefistofelisz do wymiany traktat poda. Ostrzegliśmy o fortelach, strzeż się, potem próżny kweres, dan w Erebie, w szabas rano, własną ręką podpisano, tak ma stać się Lucyferes, a za zgodność Hadramelach. Tukaj trochę się zagniewał, warunku się nie spodziewał. Brodę na ręku podpiera, potarł czoło, skrzywił nosa, na kontrakt spojrzał z ukosa, tabaczki dwa razy zażył. To na ziemię spuszcza oczy, to po stolowaniu toczy, wziął pergamin, w ręku zważył, znowu nań zezem poziera, znowu czytał i odczytał, znowu zważył, znowu zmierzył. Kulakiem o stół uderzył, westchnął, mruczał, zębem zgrzytał. Ręce na czoło zaklada, skoczył raptem i w zapędzie machnął ręką. Niech tak będzie. Znowu umilkł, znowu siada, znowu myśli, znowu wstaje, znowu chodzi, znowu siada. Niego za to nikt nie laje, bo z diablami rzecz nie lada. Myśli, albo wieczne życie, albo wiecznie diablu duszę. Nic nie mówi, myśli skrycie, tylko trochę wargą rusza. Nadszedł już czas odpowiedzi. Tukaj oddala się z tłumu i do pracowni rozumu, zamknąwszy się, jeden siedzi. I tam swój traktat raz jeszcze, nim stempel przyjęcia zyska, w surowej uwagi kleszcze, bierze i porządnie ściska. Tam myśl rozmaita ścieka, w jedne podobieństwa tygle, tam jedne myśl niedościgle różnicy nożykiem sieka. Sieka, topi na kształt wosku, aż wycisnął ekstrakt wniosku. Obejrzawszy wniosek ściśle, tak rzekł po długim namyśle. Jakieżkolwiek to fortele, o których słyszałem z góry, czy ich niewiele, czy wiele, trojakiej będą natury. Chcąc kogo przywieźć do zdrady, trzeba siły albo rady, albo podarunkiem skusić, albo strwożyć, albo zmusić.
Тож само кручими слови, бенде силогизм таковы. Трояка до згуби дрога, цікавость, лакомство, тривога. Więc кто в тим троякім взгляді твардий не улегне пробі, такому ж можна бенде уфач, як самому собі. Тукай контент з виналазку, шука атраменту, п'яску, іде крешить письмо грзеху, але іде без поспіху. Юж темно, писать не вчешне, в атраменті якесь плешне, дві швеці мусяв запалач і два каламажа налач, цось му заболяло в локчу, взял пюро, на пюже в лосек і бардо списаний носек, отшонс, причел на пазнокчу. По другим взгляді, розгляді, врешті пише, нех так бенде. Хочав доложити назвиско, лечь ним перше «те» написал, мишляв полгодини близко, голову і пюрем колисал, і ні звенці не написал, тільки до першої літери додав мале кропки, чотири. Де уж написано, віді, ще пач, ще бада, нехай з того нікт не шиді, бо з д'яблами жач не лада. Лечь як же ще мушав здуміть, де глоска «б» в слові «бенде» зачала бженчить і шуміть і вздимать всіє кравенде, кренчі ще бечі подраста, як на дрожджах кавал часта. Дольна літери полова викурча ще в бжух і жебра, у звєшхній випукла глова, на кшталт огромного цебра, шийка, як у оси вонска, носик орла, брудка козла, а з єднего сторони коньска, з другої кужа, лапка в'йозла. Погляда окем воловим, скшидла на кшталт млинських в'йосел. Був то д'ябел єдним словом. Був то Мефістофель посел. Ще тукай не мог відіть, чи жегнать, чи просить сидіть, кіди прискочив зухвалець, порвав за маленький палець, засадив ножик під скурку і умочив ве крві пюрко. Пюрко вщибив, стиснув в ренку, ренком воді помаленьку, де ж У, К, А, Й минув, зробилося цілком тукай. Д'ябел швиснув, хихнув, згинув, тераз же з ним ладу шукай.